Halo, Mang Cek Bicek, sanak jiran tetanggo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Cek Ridwan Rifai di podcast Baso Palembang. Apa kabar? Mudah-mudahan galo-galo lagi nyungkuk depan TVRI, sehat ya. Ya, di depan bae nyungkuk, jangan di pucuk ya, langas gitu ya. Kita ngomong suatu usaha. Tamuku hari ini seorang owner ya, dan usahanya dari awal sederhana tapi luar biasa sampai hari ini. Judul kita adalah Dari Dapur Kecik Jadi Besak. Nah, dari dapur kecik jadi besak. Mak mano ceritonyo? Kita sudah kedatangan tamu, yakni Manda Uca. Dia adalah owner Manda Cake. Halo, Manda. Halo, Cek. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, ado lainan kalau pengusaha muda sukses ni, senyumnyo lebar ya. Idak nak mikir lagi hari ini laku berapo, idak ya. Karena lah sudah ada pesanan wong galo. Cak, Cek. Amin. Iya. Anu, tema kita kan dari dapur kecil. Dapur kecil. Nah, cerita kalau main itu dari dapur kecil awal muasalnya ngapo ya, sampai sekarang lah viral ke mana-mana. Alhamdulillah. Nah, iya. Dari zaman Covid sih sebenarnya. Covid. Oh, berarti Iya. berapa tahun yang lalu ya? Ada Iya, dari tahun 2019. 19, oke. Iya, jadi gara-gara Covid kan, dak kado kita celingak-celinguk bae. Betul. Mangu-mangu. Iya, mangu-mangu. Ndak ngasil kan. Ke kan? Nah, jadi daripada kita temangu-mangu, jadi pas itu tuh pas pulo kebenaran Lebaran, Cek. Nah, jadi kita ni Lebaran ada kawan-kawan ni juga, kami kan juga biasa galak bikin kue basah untuk makan dewek. Nah, jadi coba-coba posting-posting, Cek. Nah, alhamdulillah dari kawan-kawan ni galak mesen, iya. Ada respon. Wih. Alhamdulillah. Awalnya ya. Iya. Senang pasti waktu awal itu ya. Wah, senang. Kok jualan anu aku jadi ada peminatnya ya. Iya, dari iseng-iseng kan. Dari iseng. Dan sudah tu dari mulut-mulut. Iya. Sambung sama sambung itu lemak tu, bagus tu maksudnya. Iya, alhamdulillah, Cek. Jadi dari kawan-kawan, jadi dari yang, nah, aku ni jualannya dulu di Facebook, Cek. Di Facebook? Zaman dulu. Iya, medsos ya. Iya, di medsos kan. Nah, dan alhamdulillah dapat respon baik lah dari media sosial juga, dari yang apa, followers-followers kita, cak tu lah, Cek, dan banyak juga yang pesen saat itu. Yang pesen ya. Lah berapa followernya? Kalau untuk Instagram, itu 74.000, 74,9 ribu. 74.000. Iya. Apalagi TikTok? TikTok hampir 100.000. Hampir 100.000. Iya. Facebook? Facebook berapa ya? 3.000, dah lupa. 40.000 kalau dak salah. Iya, artinya, oh, followernya banyak sudah ya. Dalam hitungan berapa tahun sampai hari, 6 tahun ya? Iya, 6 tahun. 6 tahun ya. Berjalan 6 tahun sudah hampir 100.000 di TikTok dan 70 sampai 80.000 di IG. Iya. IG. Nah, awalnya ngawe itu kue apa? Ngawe kue Palembang, kue khas Palembang tu kue basah, Cek. Ada lapis legit, maksuba, lapan jam. Kojo. Kojo, engkak ketan. Nah, cak itu, Cek. Ada juga yang rendang, apa namanya istilah tu, apa istilahnya tu? Ya sama lah cak kojo ya. Iya, nah, itu ya. Direndang kan. Awalnya ngawe ke dewek. Ngawe ke dewek, Cek. Nah, setelah besak? Nah, alhamdulillah banyak karyawan sekarang. Iya. Tempatnya? Tempatnya kita ni masih di dalam lorong sebenarnya, Cek. Dalam lorong? Iya, tapi alhamdulillah di lorong Flamboyan di Pak Jo. Oh, di Pak Jo. Iya, tapi alhamdulillah walaupun di dalam lorong, setiap hari kita produksi banyak, Cek. Iya, cak itu. Oh, luar biasa. Iya. Emang berapa sih? Berapa sih? Berapa sih? Kepo ya. Emang berapa yang namanya kue apa? 8 jam kira-kira reganya? Rega kalau 8 jam itu 240. 240. Iya. Kita kan karena kue Palembang ini kan kue anggon ya. Iya, ukuran? Ukuran 20 kali 20. 20 kali 20, jadi, oh iya, standar ya. Standar kan. Karena kue anggon kan produksinya juga saro ya, Cek, per lapis, cak itu nah. Jadi harganya kita bikin harga standar, dak ada mahal nian, idak murah nian, tapi kualitasnya kita jago, cak itu, Cek, dari dulu. Harga ramah, kualitas premium. Iya dong. Caknya, Cek. Lah iyalah, harganya ramah dengan kantong, tapi kualitas premium. Iya. Dan itu alhamdulillah banyak yang mesen ya. Iya, alhamdulillah, Cek. Sehari, pacak berapa sehari? Kalau sehari kita tu ada bolu juga, bolu jadul. Jadi kita ni memang mengangkat bolu, kue tradisional Palembang, cak bolu jadul, cak itu kan. Kan kita ni ada bolu jadul, bolu kiki tu nah. Iya, iya, iya. Nah, tapi kami inovasi banyak, misalnya bolu tape, bolu keju, bolu pisang, cak itu nah. Jadi banyak inovasi-inovasinya cak itu, Cek. Nah, sehari kita bisa kalau bolu tu sekitar 100 loyangan. Bolu? Iyo, bolu. 100 loyang? Sehari, wih, alhamdulillah. Banyak. Kemano bae barang tu? Dak tahu kemano lagi. Iyo, mulai 100 bolu bae kemano? Iyo, alhamdulillah. Apo ngembek dewek, apo memang nyuplai? Idak, memang kito konsumen pribadi cak itu nah, Cek. Oh. Iyo, alhamdulillah. Iyo, karno kan sekarang ni dari konten-konten ya, Cek. Jadi karno konten-konten tu kito kan biso cak mano caronyo konten tu kito baguske, dan jugo pastinyo barang kito tu kualitasnyo kito kasih yang terbaik. Jadi pelanggan tu balik lagi, balik lagi dari mulut ke mulut kan, Cek? Iya. Nah, cak itu kito. Makanan Palembang ini anggo. Anggo. Antara telok dengan gulo, dengan susu, itulah anu oncak itu, eh. Campur dikit mentega dikit. Mentega, lemak lah itu. Lemak lah itu, ya. Bukan ngomong-ngomong gelut di makanan Palembang, wong mano mandai ni? Kagek nyasar aja. Kalu mak ni masih Palembang, yo, tapi kalu bapak Cirebon sebenarnyo. Nah, resep dari mano? Resep dari mak kan. Oh, iyo. Nenek dulu tu galak bebuatan, Cek. Bebuatan. Iyo, galak bebuatan kue. Kalu lebaran tu kan galak bebuatan kue. Yo, iseng-iseng kito ni, dari mudo ni tadi kan, kito cubo jualan. Alhamdulillah laku, Cek. Oh, luar biasa. Jadi, pemirsa, kalau untuk usaha tu jangan ragu-ragu nak nyoba. Iyo, benar. Kadang-kadang awalnyo nyoba-nyoba. Ruponyo responnyo bagus, ya, hasilnyo bukan lagi dapur kecik, tapi sudah dapur besar. Alhamdulillah, iyo. Cek. Amen lah 100 bolu bae, yang mano yang lainnyo? Iyo, kue basah kalu sehari tu 10. Nah, hari ni barusan kirim bawa untuk ke Australia. Boh. Ado WA-nyo, Cek. Waduh. Untuk ke Australia, benar. Iyo. Jadi kito ni galak dibawa untuk misalnyo ke Singapura, ke Australia, ke Itali sudah pernah. Alhamdulillah. Packagingnyo? Packagingnyo kito pakai bubble wrap kan sekarang kan, bubble wrap. Tapi itu untuk bawa dewek, Cek. Ya. Kalu nak dikirim, jauh, Cek. Karena pengalamanku dulu di Australia itu, ketat di imigrasi. Kalau soal pempek, kemudian kue, dan pasti dia bertanya nian. Iyo. Biasanya ngomong fish cake biasanya kan. Itu pempek itu fish cake tu, ya. Dak tahu kalau bolu ni dikatoke apa. Artinya bahwa standar itu mereka teliti. Iyo. Dan ini sudah nembus, ya. Alhamdulillah tembus, Cek. Kalau Itali lah ke Eropa berarti. Iyo, alhamdulillah, Cek. Aku bersyukur nian, alhamdulillah sudah sampai ke sana. Allah, luar biasa ini. Walaupun onohnyo belum, Iya. Kuenyo duluan, Cek. Iya. Nah, biasanya kagek ownernya ngiring. Amin. Ngiring, karena semakin banyak penjualan, ownernya melok. Amin. Minimal nyari waktu libur. Cuma dak pacak lebaran, pasti banyak order. Alhamdulillah. Biasanya nak bepergian, nyetop produksi dak lemak jugo kan. Iyo, benar. Wong kan kadang-kadang mesen tu bukan cuma cita rasa, tapi komunikasi dengan ownernya yang nyaman. Ready, alhamdulillah. Iya, kalau nyingok main ni komunikasi nyaman ini. Ah, Manda mesen anu, Mak Subah. Ya, Manda mesen 8 jam. Ah, artinya dak pacak jualan tu cuma sebatas makanan, tapi servis pelayanan. Benar. Nah, pelayanan itu wong berapo tadi, yang buatnya ada wong berapo? Kami untuk tim itu ado 10, Cek, 10 tiap hari. Nah. Iyo. Berarti panggangannya besak ya di dapur tu. Iyo, kan pakai panggangan galo kan? Iyo, pakai panggangan. Iyo. Kalu sehari-hari kito ado empat panggangannya, oven yang besak itu kan, Cek. Iyo. Tapi kalu lebaran ado 15. Heeh. Aku punyo oven besak itu, cuma dak katek isinyo. Ovennyo bae, kan oven. Lemak beli bae. Awalnyo nafsu nak nyobo, ujung-ujung, ah, sudah beli bae lah. Beli bae sekarang. Ujung-ujung oven kan, terbuka. Oh, luar biasa, dah sampai ke mana-mana Manda ini, kaitan dengan, apa namanya, usaha yang diawali dengan coba-coba. Ah, benar. Bisnis diawali coba-coba, kena ketemu respon, ketemu formatnya, luar biasa hasilnya, ya. Alhamdulillah. Nah, itu pasti punya rekanan, ya, antara telur, apa, telur semua, supplier telur, iya, supplier anu, gula, lain sebagainya. Itu di-maintain juga. Iya. Dari Palembang galo? Dari Palembang, oh, iya. Bagus. Kita ambil dari Palembang kan biar mudah. Kalau kita cak tinggal dikit, kita tinggal order, gitu. Itu ordernya tergantung order kita yang terima? Mak mano? Atau nyetok? Nyetok kalau kami. Nyetok, kami, iyo. Telok nyetok. Dak, kalau telok dia tiap hari. Takut busuk, iyo, kan? Busuk. Iyo, kalau telok, karena telok itu dak tahan lama. Iyo, tapi pada waktu Anda butuh, langsung disuplai. Oh, iyo, benar. Kalau cak gula, gandum itu seminggu sekali dimasuki. Pacak, iyo, alhamdulillah. Susu, pacak. Susu, iyo. Nah, dari tadi kita cerita happy-happy bae. Kesulitannya apa? Biasanya dak katek usaha itu cuma nak sukses, sukses lemak-lemak. Iya, benar. Apa yang kesusahannya, apa kendalanya selama di awal itu dan sampai sekarang? Iyo, yang pastinyo, persaingan bisnis, Cek. Oke. Yo, itu yang pasti. Kalau persaingan bisnis itu, pacak-pacak kito, mak mano kito menjago kualitas kito, menjago konten, karena sekarang ni konten kan, Cek. Ya, berseliweran, ya. Iyo, karena kan kito tu harus menjaga konten kito, menjaga silaturahmi kito dengan customer, cak itu nah, Cek. Yo, jadi kadang-kadang, yo, kito harus biso pacak-pacak kito lah nyago itu galo-galo, Cek, cak itu. Tapi dak anu kan, tidak merasa kompetitor tu sebagai anu kan. Dak, karena Cek, jangan sampai. Allah sudah mengatakan rezeki itu tidak akan tertukar. Iyo, kalau pacak kan kito tu saling sharing kalau sesamo ini. Dak akan tertukar rezeki. Iyo, benar. Rezeki Manda, rezeki laki. Siapa nama lakinya? Ari. Iya, rezeki Ari, rezeki Manda, samo anak pulo, eh. Iya. Dak tertukar. Dak tertukar, betul. Kalau iya, jadi sudah ada pos-posnyo, ya. Jadi, apa namanya, segala usaha. Tapi, Kak, saingan, ya, saingan tetap menjadi, ya, perhatian. Iya. Tapi dak usahlah dijadikan musuh, dak, eh. Iya, benar, Cek. Kadang-kadang kan ado laju nak saingan, laju, "Ai, kagek mak ini, kagek mak ini." Ai, dak, Cek. Kito kan kalau pacak kito jago terus silaturahmi dengan, kalau saingan tu kalau pacak dijadike kawan, biar kito biso sharing, cak itu kan, kiro-kiro. Dia pacaknyo pelai apo, kito pelai apo. Iyo, atau dia kurang, kito njuk. Dia kurang, kito njuk. Kito kurang, kito minta. Itu namonyo sinergi. Iyo, bener. Sinergi, jadi segalo gawe itu dak pacak tegak dewek. Iyo, bener. Malah tegak dewek pulo, kagek giliran rubuh, rubuh dewek. Rubuh dewek nian. Nah, tapi kalau kito saling sinergi, samo-samo. Bener. Nah, inilah yang namo usaha Manda ini, kaitan dengan Manda Uca ini dengan Manda Cake ya, owner ya. Kalau owner tu artinya besak modalnya. Kalau modal ya, kisaran be jangan dibocorin. Saya nggak mau dibocorin ya nanti. Lumayan. Tapi, oh, tapi besar karena itu barangnya harus di muka ya. Iyo. Heeh, karena kito kan di muka terus tu jugo. Kalau apalagi lebaran, Cek. Tahun kemarin kito lebaran tu 4.000 loyang. 4.000 loyang? Iyo, tahun kemarin. Wih, nah, apo dio 4.000 tu? Kue basah. Oh, kue basah. Kito dak ado bolu kalau H min berapo itu? Biasonyo kalau mesen sampe 4.000 kan? Apanyo? Ini bikinnyo? Mesennyo tu. Oh, mesennyo kalau kito ni sistem rekapan. Jadi kalau misalnyo kito kiro-kiro kemampuan kito cuma 4.000, jadilah cukup, tutup, cak itu nah, Cek. Iya, gitu. Cak ini kan kito sudah masuk 2.000 loyang. Kalau misalnyo memang lah sudah mencapai tahun ini, insya Allah, kito targetnyo 5.000 cukup, cak itu. Ya. Ya, artinya kalau nak lebaran tu apo H min berapo sudah mesen, jadi tercatat di Manda gitu lah. Sudah dari tahun lalu sudah pada rekapan, sudah pada mesen, Cek. Iyo, cak itu nah. Nah, kami ketinggalan. Nak ngerekapnyo lagi. Hari lah parak puaso, lebaran dak lamo lagi. Dak lamo lagi, lebaran mako rekap lagi. Rekap dulu kalau mak itu. Iyo, Cek. Ya, karena kita lebaran ini masih tradisi. Iyo, tradisi. Kita kalau lebaran di Palembang, umumnyo, amen dak katik 8 jam, mak suba, caknyo Cak ado yang kurang. Ado yang kurang. Iyo, bener. Tamu tu galak, walaupun ado pempek nanyo jugo. Iyo, masih nanyo. Iyo. Mano 8 jamnyo? Dio tahu masalah ini khas Palembang. Khas Palembang. Masa sanjo, sanjo, sanja. Jangan lupo sanjo, Cek. Ya, artinyo itu yang dicari wong. Iyo. Bolu lapis legit biaso dah, kan? Tapi yang namo 8 jam itu ya. Mak suba. Mak suba itu tanyo wong. Pempek itu sampiran bae. Ya, sampiran, tekwan sampiran, tapi tanyo bolu khasnyo. Khas Palembang. Khas Palembang. Nah, itu kojo sekarang udah naik daun ya. Iyo, lapis kojo. Lapis kojo tu lah naik daun ya. Iyo, aku seneng memang lapis kojo lemak. Itu pakai apo itu ya? Santan. Ijo itu pakai pandan. Pandan, iyo, pakai pandan. Tapi buatan Manda ini dak manis gino kan? Idak manis gino, karena Manda sudah manis. Ye, pancingan aku masuk. Masuk pancingan aku ni. Aku tu sebenarnya nunggu jawaban itu. Pokoknya nyambung. Iya, untuk apa manis-manis kuenya kalau orang ada manis? Dan sikok lagi, kalau yang namanya order, yang namanya pesanan itu pasti otomatis dijago ya. Iya, pasti. Pelanggan tu dijago, iya, pasti, customer tu dijago. Agar bek-bek pesan sikok, datang lagi susulan 10 ikok. Iya, amin. 10 ikok, masa lagi? Iya, betul. 20. Nah, jadi kalau mendadak-dadak pengen nak bawa ke Jakarta, misal, kan dalam negeri tu. Misal mendadak nih, H-2 baru becarian, pacak itu. Pacak. Oh, kami ready terus setiap hari, Cek. Oh, jadi, gitu. Cak yang Australia itu baru semalam dia mesen. Oh, masih semalam pacak. Subuh langsung kita produksi, jam 9 dia angkut. Oh, cak itu. Ngontak ke Manda Cake atau Manda dewek pribadi? Ado admin kito. Admin. Iyo, ya, ado admin. Oke, adminnyo yang nerimo order, ya. Iyo. Oke, 20 kali 20, sedang lah. Sedang. Iyo, kalau nak 20, 30, 30 kebesaran. Iyo. Wong jual pun melinyo 300-an jugo berat. Karena malah 30, 30. Makin panggangan 2 kali 20 tu lah, ya. 20 kali 20 standar. Sedang, sedang. Itu bukan anu, bukan yang menyulitkan, ya. Oke, ini luar biasa usaha dari dapur kecil, Marisa. Ternyata sekarang besak. Alhamdulillah. Besak, ya. Dan kalau kata ke besak itu sebenarnya bukan besak lagi kalau sampai 4.000. Alhamdulillah. Sampai 4.000 tuh bukan besak lagi. Alhamdulillah. Artinya 4.000 tuh sudah di atas. Di atas standar lah, ya. Nah, batuk aku aja. Ada yang kesel, ada yang nyebut. Ada yang nyebut, eh. Cek, Cek, 8 jam, Cek. Ah, laju. Gawe ngomongi 8 jam ini. Iyo, aku ni kalau ngomongi makanan tu galak batuk. Nah, sikok lagi penyakit aku ni kalau aku lagi lupo galak dak ingat. Nah, itu. Baik. Kalau lagi lupo galak dak ingat. Galak dak ingat, eh. Iyo. Iyo, lu, itu penyakit aku tu. Mano lah kiro-kiro. Nah, sekarang selain sudah ke luar negeri, ke mana, mayoritas customernya di Palembang. Palembang. Apa kabupaten kota? Kito jugo biso kirim kalu keluar kota, misal Jabodetabek yang pasti, Cek. Biso satu hari sampe. Oh. Kito ado truk dingin. Oh iya. Ya, ekspedisi truk dingin. Tidak kan mahal sewa itu. Tidak mahal. Karena dia main berapa kali berapa anunya, iya, benar. Blok ya. Oh, itu bisa juga sampai kabupaten kota, ya. Bisa. Sekarang ini, Manda, orang pengen praktis. Benar, Cek. Kalau kita terjangkak-jangkak, duduk ngadepi, apa nama, panggangan, rasonyo. Raso. Dak main lagi namanya. Terjangkak-jangkak tau ya. Angat. Ah, mutung, angat. Mutung pulo. Setelah mutung, kena marah pulo. Rusak skincare. Nah, rusak skincare gitu. Lemak lah meli. Lemak meli langsung. Iyo, meli bae ke Manda Cake. Ah, apalagi lah pernah misalnya ada yang pernah nyicip. Iyo. Oh, lemak buatan ini. Ah, itu bae. Ah, itu bae. Artinya bahwa segala gawe praktis. Praktis, benar. Praktis tidak juga nyaroi kita sekarang ni ya. Ada duit, pesen aja. Mano kita ni via kurir bisa, Cek. Jadi, duduk mantep-mantep bae di rumah. Iya. Lagi kita antar ke cuma 12.000 bae, Cek. 12.000 dah mahal. Iya, ya. Sepalembang anget. Nak jauh ujung kulon bae lagi kita antar ke 12.000. Bukan, maaf ngomong, kita mayar 12.000, ngejar rezeki yang antar pulo. Iya, hidup ini ada rezeki masing-masing. Oh, benar. Kalau aku sih sederhana bae, rezeki yang antar. Iya, benar. Kalau udah banyak pesanannya, banyak dapat rezeki, berbagi. Alhamdulillah. Bukan cuma berbagi kue dalam arti keuntungan, tapi keuntungan untuk yang antar jasa. Untuk yang antar, ya. Iya, benar. Luar biasa. Nah, ini ke depannya mak mano kira-kira apa yang menjadi, apa namanya, target, apa, kalau ku nyingok deh berdasarkan order nian ya. Apa kira-kira nak dikembang lagi, apa ada kue baru yang nak di anu selain bolu tadi? Yang sudah paten apa dah? Pengennyo kito ngembangke, kalu kito ni pengen tetep di Palembang tu, tetep di dalam Dorong tu lah. Kalu be pacak buka di luar kota, ya dak, Cek, eh, doaku. Iya, pengennyo biar kito biso melestarikan memang ciri khas Palembang, cak itu nah, Cek. Ngembang. Kue anggon kito, ya dak, eh? Iya. Tapi kadang-kadang konsumen tu lebih condong seneng di tempat Di tempat yang aslinya nian, eh. Iya. Ini fenomena, eh. Iya. Kalau tempat lain tuh, ai dah. Ai dah. Mulai cari-cari, beda. Padahal samo. Samo bae. Samo bae. Cuma ame wong ni, image wong ni, ai, misalnya bela tempat aslinya. Iya. Iya, oleh-oleh. Iya. Itu di oleh-oleh itu maksudnya di kotak ya, packagingnya ya. Ya, di kotak, di brand. Iya, gitu. Kita ada kotaknya, ada brandnya, benar. Make endorse? Endorse kito ni idak ado. Awal, dak, dari awalnya, awalnya. Oh, dari awal yo. Oh, iya. Kito endorse Makan Pakai Receh itu memang ngebantu kito dari awal, dari awal Makan Pakai Receh itu memang benar-benar dari awal kito merintis, dia membantu kito untuk memperkenalke Manda Cake ini, alhamdulillah. Oh, Makan Pakai Receh. Pakai istilah receh itu rasanya tidak mahal. Iya. Siapa yang buat ide dengan istilah receh di situ? Itu dak tahu, ada selebgramnya. Itu Dokter Dina, itu dokter yang Itu selebgramnyo tu dokter. Selebgram tu maksudnya bukan food blogger, kan? Food blogger, food blogger, ya. Food blogger. Ya, dengan istilah receh itu arti wong terbayang, ah, idak mahal. Iya, bener. Ya, mau yang kita buka kan, bolehlah dia buat istilah receh. Artinya duit kecil. Iya. Pacak makan lemak. Pacak makan lemak. Pacak. Pacak dia. Luar biasa ini. Dari perjalanan Manda ini, dak teraso beliau ini ternyata sudah ngembang. Ngembang ke usahanyo. Dan biasonyo, ini pengalaman aku lah marai puaso, beredar ini nih, anu, dio di IG. Entah siapo-siapo nge-share itu. Iyo, Manda King, terima, Manda King. Nah, bukan cuma Manda, tapi ada uwong lain yang, apa nama, ngirim ke lagi. Ngirim ke lagi, ngirim ke lagi apo yang dibuat. Jadi antri kalau hari Lebaran di tempat. Kami ni Lebaran itu kito sistemnyo sistem rekap, Cek. Oh, iya. Jadi, anteng-anteng bae di rumah kan, masaklah rendang, ya, dak, eh? Masaklah rendang, masaklah tupat, biarlah kagek kurir kami nganter 12.000 cuman. Se-Palembang anget, nak ujung Berung kami anterke. Admin berapa nomornya? Admin 0815 32 40 48 26. Oh, itu WA atau telepon? WA. Oh, jadi langsung ditanggapi? Iyo, langsung ditanggapi. Langsung dijawab? Iyo, responnyo, enggak lah tengah dalu ditanggapinyo. Oh, lah make mesin gitu admin ini. Admin lah make mesin, gancang, nak tengah dalu, nak tengah subuh, eh. Caknyo dak tedok lagi adminnyo. Iyo, kalau make subuh tu berarti make mesin. Artinya sudah melok teknologi. Iyo. Melok teknologi, percepatan order, melayani customer. Pelayanan, benar. Kemudian, dak ada yang dirugikan di situ. Iyo. Dengan metode yang ada. Iyo. Oke. Jadi memang, biasonyo itulah kalau parak Lebaran beredar di mana-mana medsos, jual kue kering. Kue kering idak gitu ya? Kue kering idak, ya? Idak. Ado sih kue kering, tapi idak ado rekapan. Kalau kue kering khusus yang ke lokasi be, karena kito idak ado produksi banyak kue kering. Iya, kue kering tu contohnyo? Contohnyo cak nastar, skipi, kue kering mana, eh? Apo namonyo tu, putri salju. Ya, standar lah. Standar yang cak-cak itu bae cuma. Standar. Kalau bahasa yang makanan Palembang tu apa nih kok? Apa namanya yang coklat tu? Iya. Nah, itu ado pasti. Heeh, ado. Apo namonyo, lupo pulo ai dah. Nah, itulah tadi ke aku ni kalau lupo, kalau lagi dak ingat. Nah, itulah kato-katonyo. Penyakit ku ni, kalau lagi lupo dak ingat ni ya. Dak ingat. Padahal di meja ado di kantor tu, bangkit. Iyo, bangkit. Ah, bangkit tu banyak penggemarnyo. Artinya sambil duduk ngonyel-ngonyel bangkit, langsung. Oh, ya Allah. Ini yang mungkin akan menginspirasi kawan-kawan. Tidak ada usaha itu yang maunya cespleng enak. Benar. Katik yang usaha itu pengennyo langsung laris. Langsung laris, benar. Ada prosesnya. Ada proses. Yang kita garis bawah ini hari ini artinya proses. Proses. Mak mano Manda ini membuat satu, apa ya, pemanfaatan waktu Covid itu dengan kegiatan yang responnya dia dak nyangko. Iyo, benar. Iya kan? Iyo, benar. Awak dak nyangko kan? Heeh, dak nyangko. Ngapo responnya? Iyo. Bagus. Buat ini. Loh, kok banyak? Karena kan wong kan dak do keluar kan kalau zaman Covid kan. Jadi, via online cak itu nah, Cek. Iya. Dulu Covid sisi pikir dikaparin aja di rumah. Eh, dikaparin. Iya, iya. Karena nggak mau bersentuhan langsung. Iya, nggak mau. Atau digantung aja di anu, di pagar, anu, yang ngantar. Taruh aja di pagar, nanti saya ngambilnya. Ya, dulu ingat nggak? Iya. Tapi alhamdulillah sudah berlalu. Tapi alhamdulillah sudah berlalu dalam kehidupan kita yang bahayanya di waktu itu. Nah, jadi karyawan cuma 10. 10. 10 be, pacak ngasilke 4.000 tu. Alhamdulillah, karena kita karyawannya memang benar-benar yang totalitas ya, Cek, eh. Ibaratnya mereka ada porsi gawe masing-masing yang harus dan punya tanggung jawab masing-masing. Masih tanggung jawab masing-masing dan mereka secara profesional, ya, profesional melakukan aktivitas buat kue ini. Itu karyawan tua-tua apa muda-muda? Muda-muda. Muda-muda. Iya, masih jomblo. Oh. Nah, daerah lah ada yang masih jomblo buat kue dah. Ya, kalau galak masih ya. Ah, pacak awak makan maksuba terus. Iya, maksuba dimakan, Pak Suba katik. Yang ada maksuba. Nah, ya artinya bahwa mereka memanfaatkan waktu bekerja dengan Manda ini dari sisi penghasilan dapat lah ya. Iya. Bisa hidup lah ya. Ya, alhamdulillah kan juga Manda ni ngambek dari dusun, Cek. Jadi mereka tinggal di situ lah. Manda, memang Manda sedioke tempat untuk tinggal mereka. Jadi mereka tu kebanyakan anak yatim, gitu kan. Nah, itu berbagi namanya. Iya, jadi untuk wong tuonyo cak itu, Cek. Ada juga yang memang Yo, untuk tambahan untuk laki, iyo, gitu iyo, kan. Iyo, iyo. Dak mungkin pulo wong pekerjakan wong sugih kan? Iyo. Wong sugih nak pekerjakan, iyo, tolenyo lagi dak dalam model gawe ni. Nah, artinyo wong memang butuh. Memang butuh, betul. Butuh dan Manda berbaginya dengan cara memberikan lapangan kerja. Betul, Cek. Jadi mereka dapat, mereka juga mantap, ya, gitu, output produksi juga lancar, ya. Iya, alhamdulillah. Oke, ada yang nak disampaikan dengan penonton kita sebelum kita nutup acara kita ke pemirsa? Kira-kira ada dak yang disampaikan, bae? Cak setengah jam apa? Jangan lupo, kalau misalnyo nak beli kue Palembang itu, kue anggon. Jadi, kalau kue anggon itu, kito harus benar-benar kue yang, apo namonyo tu, yang memang berkualitas, Cek. Nah, karena setahun sekali, Cek, untuk kue nak lebaran ini kan. Nah, jadi, inilah kue yang memang benar-benar anggon. Ya, jangan lupo ordernya cuma daki. Iya, iya, ownernya tu duduk sini. Kagek kita ngorder, tenang bae. Iya. Parak lebaran. Parak lebaran. Parak lebaran, ya. Biasanya gampang itu kalau parak lebaran. Daripada pening-pening nak ngaweknya. Oh, udah, Manda. Ah, Manda siap mengantar dengan 12.000. 12.000? 12.000. Iya, jauh dekat Palembang ni lah. Iya. Oh, dah. Pokoknya untuk UMKM di Palembang tetap semangat, jangan patah semangat pokoknya. Selagi kita galak berusaha, pokoknya ado be jalan. Ado jalan. Iya, UMKM ya. UMKM semangat terus pokoknya. Semangat. UMKM. Pokoknya harus saling support kita sesama UMKM, jangan saling menjatuhkan. Jangan saling, kalau itu jangan saling pangkah. Iyo, jangan saling pangkah, yo, bahasa Palembang. Bahasa Palembang, aku nong Palembang, aku asli Palembang aku. Iya, jangan saling pangkah. Kalau saling pangkah nyampak, ujung-ujung nyampak galo. Tebelak lagi. Iya. Jadi lebih baik kita kerja sama. Bekerja sama, benar. Terima kasih Manda Uca, luar biasa, setengah jam ni ngobrolnya banyak dapat informasi ni. Owner Manda Cake. Jadi ya, kalau nak mesen kue anggon jangan lupa dengan Manda. Inilah akhir jumpa kita bahwa UMKM kalau digeluti dengan serius, insya Allah di samping mendapatkan pengembangan usaha kita, tapi juga pacak menghidupkan pekerja, memberi peluang pekerja dan UMKM berkembang. Dan ini luar biasa, sudah dibuktikan. Dak terbayang aku 4.000 tiap hari tu orang. Wah, ya. Terima kasih Manda dan pemirsa, sampai ketemu, Cek Ridwan Rifai pamit. Sampai ketemu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.